Breichiau. Cliciwch yn y bocs a theipiwch eich enw. Fwrdd â ni. Mae gennym ddwy fraich sydd wedi'u cysylltu â'r corff wrth yr ysgwyddau. Y tu mewn i'n breichiau mae cyhyrau ac esgyrn. Rydym yn defnyddio ein breichiau i godi pethau ac i wthio a thynnu. Nesaf. Rhai o'r gemau hyn sy'n defnyddio'r breichiau yn bennaf. Test. Golff. Rhedeg. Ydych chi'n siŵr? Ilfasged. Da iawn. Cysoefa adran fideo. Gwch y fideo, ac yna atebwch cwestiwn. I ffwrdd â ni. Rhai o'r gemau hyn sydd yn defnyddio'r breichiau yn bennaf. Rheg. Yn siŵr? Waith eto. Rhai o'r gemau hyn sy'n defnyddio'r breichiau yn bennaf. Pwysau. Ardderchog. Llwch y lluniau i'r lle iawn ar y jig-so. Ardderchog. Rydych yn gwybod popeth am freichiau. Rydych wedi gorffen yr adran hon, ac fe gewch argraffu eich tystysgrif os dymunwch. Felly, dywyswch isod beth i'w wneud nesaf.